Une lampe naquit sous la mer. Un oiseau chanta. Alors, dans un village reculé, une petite fille se mit à écrire pour elle seule le plus beau poème. Elle n'avait pas appris l'orthographe. Elle dessinait dans le sable des locomotives et des wagons pleins de soleil. Elle affrontait les arbres gauchement, avec des majuscules enlacées et des cœurs. Elle ne disait rien de l'amour, pour ne pas mentir. Quand le soir descendait en elle, par ses joues, elle appelait son chien doucement et lui disait « Et maintenant, cherche ta vie. »